Diyos maray na aga po. Maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creature made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your arm, in your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as in iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipod di sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging malhay na para ataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibi. Asin ngunya na mamatayan mi na. Ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kami mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugari sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sigraray Diyos maray na aga po. Isabay man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, dulot ni Roel Gonzalo. Pasasalamat man kan Salon Fidelino para sa 12th birthday of Siamika Andre Garcia. Thanksgiving for the gift of life of Delma, offered by Carrascal family. Mga espesyal na intensyon, for the success of our takers, dulot kan IBP Albay, for healing and fast recovery of John Carlo Garcia, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Azucardo Cantara and family, for family, friends, and own healing, dulot ni Jenny, for fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio, dulot
kan Mendoza family. Special man nakahagada ni Josel Asaituno and family para sa success ng NCLEX exam asin marahay na lawas ni Dominic kahagadan kisarong anonymous para for successful operation and fast recovery of boy kahagadan kan Asurin family para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag ni Roger dulot kan Sanyosa family, kalag ni Simona dulot kan FNS Velasco, Froilan dulot ni Rosie B. Asupado Cantara and family, kalag ni Elvira dulot kan Bolaños Bones family, kalag ni Karina dulot kan Vizcaya family, kalag ni Milagros San Juan dulot ni Sonia B. Perea and family. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, si pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang taan sa makasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sendo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, daray na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak man lagod sa to, ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, ilingan mga akinin sa imong pagkamuot, na uli kay ni ang pagtubos sa mo nagdatong, asin ang pagampon sa mo nauutob. Tanganing iwaras mo sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Uli kay sa Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay iba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay nagahade Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya ito ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Mabuhay kamo, orog susog ki Kristo Jesus na kagurangnan, siring sa inako nindo. Dapat na kamo pinagamot sa saiya, pinatindog sa saiya, asin pinasarig sa pagtubod sa itinokdo sa indo. Danay magpasalamat kamo,
Magmaan nganing daing uripon sa Indo sa paagin nin madaya asin daing laog na filosofiya. Na ang sinusunod iyo ang kinaban, bakong si Kristo. Sa hawak ni Kristo, nag-eerok ang kapanuan nin pagka-Diyos asin kamo nahihirasan kang kapanuan na yaon sa iya. Siya ang pamayo kan gabos na prinsipado asin gabos na potestad. Sa iya man kamo pinagserkumsidal, alagad bakong serkumsisyon na ginibon nin tao, kundi serkumsisyon ni Kristo. Na iyo ang paghali kan mga kasalan na laman kan hawak. Kaiba niya, kamo linubong, kan kamo binunyagan, asin huli sa bunyag, binuhay kamo kaiba niya sa bagsikan sa indong pagtubod, sa kapangyarihan ng Diyos na nagbuhay sa iya sa mga gadan. Kaito kamo mga gadan, dahil sa kamo mga parakasala, asin day pa kamo pinagserkumsidar. Binuhay liwat kamo ng Diyos, kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang kabos niya tong mga kasalan. Pinaraan niya ang utang na dapat niya tong bayaran. Hinali, dangan ipinako sa krus. Kaya nadaog ni Diyos ang mga prinsipados, asin mga potestades. Asin ipinadara sa publiko, mga bihag ni sa iyang panggana sa persona ni Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan mahiherakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan mahiherakon sa gabos niyang linalang. Uumawon ta ka sa kuyang Diyos asin hadit. Magpapasalamat ako sa imo sagkod pa man. Urual daw magpapasalamat ako sa imo. Asin umawon ko ang sa imo ngaran sagkod pa man. Ang kagurangnan mahiherakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan maugayon asin mahiherakon. Maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon sa gabos, mahiherakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan mahiherakon sa gabos niyang linalang. Ang gabos na linalang magpasalamat sa imo, kagurangnan. Asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadian. Asin iusip ninda ang sa imong kapangyarihan. Ang kagurangnan mahiherakon sa gabos niyang linalang. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpabulod tanganing mamibi, bilog na banggi namibi siya sa Dios. Pagkaaga, inapod ang sa iyang mga disipulos, saka nagpili siya nin 12 na nginaranan apostoles. Si Simon na sa iyang inaapod o nginaranan na Pedro, Andres na tugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na akin Alfeo, Simon na anapod Panatiko, Judas na akin ni Santiago, asin Judas Cariote na nagpasaloib sa iya. Pag lugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa sarong kapatagan, yaon duman ng mga disipulos, sindakol na mga tao na hali sa Judea asin sa Jerusalem. Hali sa mga baybayon kantiro asin Sidon. Buot ninda na magimati sa iya, asin na bulungon niyan sa indang mga helang. Pinaumayan niya ang mga pasakitan kan mga marumpot na espiritu. Ang gabos na tao naging awang makaduot sa iya, hulita minaluwas sa iya,
ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-ongaw sa imo, Kristo. Maray na agapo sa Indo. Ang pagpili kan kagurangnan sa dosing sa iyang naging kairiba, mantang siya nagministeryo sa dagang pinanuga, chosen na land. Nagkapailing kang importansya kang pagpangadyi. Bago niya pinili ang nasabing mga katabang o disipulos, mag-agas siya nagpamibis sa rungbulod. As in, ininahiling man sa gadakol na o nagkapirang mga importanteng desisyon kan stong kagurangnan. He had to pray, maski na ngani. So, sa mga disipulos, habo. Inulit na para sa iya, kay po na pirming nakikiulay sa iyang ama. As in man, itong mismong bigapuntang pagsakat gaman sa bulod, no? Transfiguration. Sa tao man ito kan pamibi na nagpailing so doon niya pang kairiba si Moises asin si Elias. Mga tugang ang importansya kan pagpamibi, sabi nga ni data man matatawadan. In order for us to make proper decisions, lalong-lalo na para sa kagurangnan, para sa iyang kaumawan, kay puantang maghurop-hurop asiniyan sa pahaginin, pamibi. Ikadua, ining pinili niyang 12, pikasabi, bako sa ng disipulo or follower, kundi pinapadara, yung bot sabihin kang apostle. Kaya, sa tuwing pagsunod sa kagurangnan, importante na ang pagiging apostle, either na officially, pigpadara ka, arog kang ordinasyon, o kaya may sanction hali sa simbahan. If you are not sent, then you have no authority, no? To tell something o maghiras manangod sa katikismo o mga katuguduan kang simbahan. Nadigdi baga nag-iriwal, no? Si Jesus, pero niya pigasabi, sinugo siya kang ama. Kaya that is his authority. Pero kung mayong nagpadara sa imo, dahil yung obispo nag-send sa imo, kaya bagay ng mga ministers, tangon yan, may installation, as in may catechesis. Tayo lang ba't sabihin ng pigsisend? If you send yourself, then that's not sending by the church. Kadakol kasi nagkiklaim na arog na kayo ni, arog kaya, nagpailing si arog kayo ni, arog kaan. Bako man yan authority. Maybe you're just claiming yourself, no? Self-proclamation na ikipinadara. Pero kaya nga ni may simbahan, tadi nagabos nagahali sa authority, especially about the faith, about moralidad. So, importante po ini, tango yan baga may nagkiklaim na iba-ibang simbahan, aridasin na sa Catholic Church. But when we say apostle, apostolic, yun po ini, pinapadara ka, igwa ka ni marka, otoridad, hali sa mismong simbahan. That's why when we profess the faith, nagsasabi kita saro, banal, katoliko, apostoliko. If you are not sent, then you cannot call yourself apostle. Of course, broader context, ang inakot ang baptism, we are also sent. Pero, siyempre, iba so, pigapod na official or mismong so, otoridad ang nagpadara. No? So, in our case, sa Sarongpadi, so, ordinasyon po ang nagpapatunay na pinapadara ka. It becomes very big responsibility ta ika mismo so maadal. May nagigiya, giraray bako sa imong tataramon, kundi hadian mismo sa nagsugo sa imo.
And that means also, kay puan mo pirming magpangadyi, kay puan mo pirming i-update ang sadiri, na kung may mga katugduan na ipinapaliwanag. So, sa ngaran kan, katong Judas Tadeo na patron kaining parokya, sa tuyang pagdara kan Maray na Bareta, lugod ang gabos na otoridad, gabos na inspirasyon, ipadara sa tuya kan sa tong kagurangan. Magpamiwi ka mga tugang, tanganining sa koan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on malugod kan kagurangan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan ang banal na pagdolot, danay na magtao, sa mo ka nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, banal na Ama, uli ka na mumutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo para sa mo. Sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nadilaman sa bagsikan Espiritu asin namon dag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa mo kan banal na banwaan. Nagdupas siya kan pinapasakitan tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angheles sin gabos na santos nagaharubay kabis kan sa imong kamurawayan daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asing daga, panahokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangdan ni kanagadan banal, borabo din gabos nakabanalan kay ni mga atang kabanalakan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangdan sa Yesu Kristo, kan siya pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinaos sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-akaw kamo gabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, sin mag-inom ka ini, taining kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, Ang kagurangan, mapagkurangan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong. magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong kagurangnan, kining tinapay ni buhay. Asing kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kami, nag-aarangan kami, nagpapakinabang kang hawak kasinugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garamdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing balabas mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon sa mong obispo, si Joel Singabos na klero. Siring man garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadan. Dangan ako asindan sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na dahing kasagkoran, mag-umawa sa pamraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, gabos, kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos, na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan nakakaligtas na togon, sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon mo sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dahin natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurasaan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanaonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Ari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin babagkanigwa siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamat ng kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, taawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyas ng kagurangnan sa Jesucristo, ang kordero kan Diyos, agpapara kan kasaalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagaw sa sakuyang haron. Alagad magtarang ka sa naasin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Pagurang na namimibig kami, sa dirihon lugodan sa mo'y mga isip asin hawak. Kan gawi ni langit no na balaog, tanganing bakuan sa mo'y ang buot, kundi an bunga kay ni iyo an mangurog sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibi sa nudas tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman, ang Ama, ang Aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katunay-noongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit,
to the path of life.